Atianutem, ajakten Ao Baptist Arogo Mungtang ajanga Yisu Khrista temeim salam lemsatepper. Asen lima nung election merükteta makitetba ajanga, teraksa, tephilemtsü, shisa pulu jenti ziner, aser adoker ta, tulu tila tetsür tebur tain tanur ajaki jembir. Clean election indangji kechiba jembitsü nüngdaker ta süra bangla, election ji merüka makitetba ajanga, merüka agitsü asoshi tangatetba agüja jembitsüla ta asenoki metet. ABAM ajanga, aser lim arogo, aser lokti tentet balalai aikati, asen lima nung election merükteta agitsü asoshi kanga meranga inyaka arur. Kü meshika tejaklen nungi, ABAM-i iba ya teinyaktsü wadang tulutiba ta ngateta inyaka arudang, takok aika lir, aser atangji tamakok tema kar alitsü akok. Saka tamakok tera aliba yong, ABAM, aser arogotem, aser Aor tamamertem, temulung ajema makümer. Iba jagi maneni ABAM-i ayonga, NBCC tuyuba teinyaktsütem nung ajemdaker külen, lim arogotem ajak longjemer, tamamertem ajak longjemer külen, asen lima nung election ya merüka agitsü nüngdak ta ngatet nung, August 27, 2021 taküm küm, iba program ya, iba sentong ya launch süogo. Aser tang nungi tezüka, ABAM Clean Election asoshi YouTube channel iba ya lapoka, ita nung tasembuba hopta nung, Tsüngrem tenzüker lokti lenir tanishir balalai, clean election dak sendakba onet balala nung ajemdaker shisatsü lemsateptsü. Anungji atianutemi yimli bilema, taonung nungi tenzüka, iba YouTube channel nung o jembir balalai shisatsü agütsüba temji, asen lima yanglushitsü atema ta tangatetba nung, mapang shia iba nungji shilem agidaktsüner. NBCC kechi inyaker, ABAM-i kechi inyaker, lim arogoi kechi inyaker, ibabaji tongtibangba masü, saka election merükteta agitsü asoshi ni Tsüngrem chir ka, tamanger tajung ketia kechi inyaktsü ta asüba tasüngdangba baji ang asenok shia den lidaktsü nung clean election ji asenoki ajurutsü. Asenok Aortem atema sasep nung, taruba küm ana ya, kanga dang tongtibang küm ana asütsü. Mezüngbuba nung, asen limai Yisu yimsü osang tajung arur külen amanga aruba küm 150 ajungba benjong mung, November ita nung amungtsü yongyateper. Iba tepela nüklaji yur külen ernemtepa den külemi, 2023 nung election agitsü lir taji, joko tang nungi election mopungji-a terabo aontsü tenzükogo. Yisu yimsü tajung arur küm 150 benjong mung asoshi ernemba den, ano election mopung ajaki onshidang, ashiko asenok tamang nung akanga melirabangla, kümküm shia melirabangla, küm anaji kanga dang tongtibang küm asütsü, saka idakji, na aser ni, ner kibong, aser ozü kibong, temoatsü manguba küm anga süshia atatsü. Anungji iba jia asenoki temulung janung chungchunga yutaptsüner. Kechiba asen lima nung election ya merük tetama kiteter. Tejembibo jembir. Ajaki angateta lira maidang. Saka rongsen tashi, sen meimba nung yagi pila melitetba ajanga, pei vote senyong ayoker. Iba rongsen tashi nungjagi jenbua meliteti, sen arishiba ajanga, ochi mashiba mapatemji asenoki inyaker. Temesüba chiyongtsü tera chia jemnungang, tiyazü jembia senütettsü, tasü ta kümtsü ta angatetba agi, i talu pusa jemteper. Maji majemtsütem chia jemer. Aser election nung takok angutsü mechi, kinungtsü kinungbuna tesendaktepba raksaba aika lir. Tsürabur aser tanurtem tsüngda longjema melitetba ataloker. Atianutem tsüngda nung longjema meliba ataloker. Senso candidate shimer yoktsü merangba ajanga, yimsengtem shinung külemi alir ser nung, oa mejembiteptettsüsa, telongjem nung makabaji, aor yimtsüngtem nung asenoki tanü angur. Election mapang, züktepba, aser züpu tulu, ibaji ngua, item züpuji tanaptsü mungu idang akümli tembangertema aika lirko. Election mapang vote yoka chir külen sen aruba, iba senji mechima tsüngda akümli tembangba atianutema aika dang lirko. Mesüra bangla election metsü nung kibong raksabatemjia aika dang lirko. Aser ano ano jungi, ayir asangurtem taküm aika election mapang raksaba, item ajakji, asenok asoshi khuret masü no? Temeim amangba purtem, tao nung mezüngbuba, ABAM-i ayongba clean election sentong agitsü tenzüka aodang, asenok nisung shia mulungjang nung tangatetba ka lidaktsüner. Aser iba tangatetbaji, NBCC, ABAM aser arokotemi sentong tapu balala yanglua agiaka, nedak aser kedak Tsüngrem akümtsübuba tanela melidaktsü tashi, election tashi yagi asenok adokshidang asenok kokdaktsütsü. Abijemtsü Shin tapu 8 tekong 13 nung yamai shia lir. Kibuba Tsübubai temenen sembatsü. Kibuba Tsübuba tetezü kechi, ta süra bangla temenen mapatem sembabaji, Kibuba Tsübuba ajanga. Kibuba Tsübubai asüküm, aser jaksa jaklem, aser temenen lenmang, aser mashikoshi tebang sembar, ni sembar, ta shia lir. Anungji asen Tsüngrem Tsübuba tetezü, tamajung ajak dang ma ta shitetbaji lir. Clean election atema, ya tongtibanga, ya tima, loktiliba yanglutsü, kibong yanglutsü, alima yanglutsü asoshi election ya merükteta agitsüla ta angateta alibaji, kecha taküm shiai, mapa küma itemji inyaka otet nungdang, asen lima nung election ya merüka agitettsü. Aser nedak, aser kedak, tangatetbaji makara bangla election ya tamajungba, tamajungba küma aotsü. Anungji, temeim amangba purtem, ya shiner, maneni ABAM-i aser arokotemi iba election merükteta agitsü ayonger asünung, adianutem ajaki iba nung ya shilem agidaktsüner, aser na tashimaitba, kü tashimaitba kechi lir itemji toktsür külen, taruba election nungjibo ochi nung yimsüsür, Tsüngrem metetba yimsüsür shimteter külen, ni ya ketsüba, na ya ketsüba, meyong nem, vote, ibaji sentita angateta, Tsüngremer sentong angateta sarasadema election nung shilem agitsü ayongzüker, iba jagi asen lima nung election mürüka kitatsü. Tsüngremi asenok ajak müwajüng.